umurobili oiga ogochira masemo uligetie Tembe Television na Katembe FM ayasura ndonsi ingota tole nebyombe byeito na sindikisa kiombe nkeli kyabangi na boka nkeli kyabasaye boka gosaba ngina gosaba ke ekire kibigoli byonsi nogandiko manyaya nchungo nkiyoko rutata muntu musacha mbiyore Samaria tankoro ku Joshua oginganyaga Joshua kane tuligere liyo legali se television ime Joshua naye bonno no munyakiombole na nje no munyakiombe korwa se unit ke korwa se unit ya machongo bono tienda kubuli Joshua muntu musacha igankigara wacha ko basaba ngina katika tata se keombe kuja kwenyora saba ngina katina nyora to mugusiota ngangu bemo yanya koira ngombe roche nayo gataba tigachiba chingwa ibere ngana kanyora ngabono tegana inchenso amo nabangina aba ndoje nganya sao tokonyire twagendere gwesuguma se keombeke na ende buna tora nkwoigo yomo natebanga niga komina na nje buna ende gando mukabenta kai igo kana ende bona bangina iga onyene kerogo atabwati katwaro siria besa bagoje workshop yane nabatebi kerogo mubirogo mwataka ebirogo ira ntuma etenjere kibe hachi goja nomanye ntoka data gusukania nomanye temere moise yesa gakolire nare riemebe yani oyakorwa Joshua ne carpenter nande tokolerago Joshua ne carpenter mwancho murigereri erago kole mirimo eri isa Yesu ali gukora nagekora aibono Joseph bono tienda kubuli tata ekyombeke unakira umwetaba gaka bange libaguri kwenye kusalichisa lijoko bere kyombe kangochire gali yako bochebuli ochwa agende gali yatale ako abuta saba gaka bande aye nubwate libagali gutara gusokora kendo sene kyombe wanchete ncheri bagambwate ne lyogocha se kyombe nabuna rero iga kango ne kwa yankali kanisa lakini ase ngenjo na ibunga liro banko baliara bana ngo terure nande jemba tera nana ko liru chali aya moyo kyoko tera se kwa ngo tera tena ya kabisa ngotera tole na boto gotera tera boma jaje nengia terango boma jaje nengia uno moteli omwanchumo ligereri bya mono sana uno moteli ekirage bya mono sana. Thank you very much Joshua ikobono omugaka olegalia ogokora emirimo yago tubayisago semeri emirimo bagotebanga ki emirimo yemotego gokonya yuka nyore easo oyale e carpenter lakini ekyombe nando kirigiro teberenga ki yote 910 ekyombe nke mwaka echeki ya semirimo yae mwaka nalega uragire tebyara nga kindoje nando koranga abosyo mbiro ninchago tiema lakini tata ngontie mole nga kyokorokwa jeno makoli mbiyore ai no hotel yo makoli naye lakini aje gereje sasa ikembe toyo nkyokolikia na aje go wekyombe iko nule reje sasa kabisa ili lelo ndiro na mbisa na 41 Mojo muligiro linga omogoko no linga no asekyombe manyano ene namba yago amanye temba ke namba yayo mutu bono tiana ku Robert ngikwaso yere tekyombe keiga ikyombe na so tekena lenge isigo mugmaboko ngake nawe tekena akora tukaje ekyombe ngo te banking tukajichi beza tukanza kutuka chingoko eyintu bati yundi yaitibonge kuratenda kubuli iko unit yaitibonge mutuke chingoko kabisa mukolia magina mubere tulio chengu na makara bati gosemara bako yo no kuragira na magina lire ayu ayirune kyo abanya kyo mina bantaba ya murunye mwako nyiro musaje amagina mwa morosairi mwa tienda kubuli tata iko ncharati yo buo iko ngige yakera ne kyombe dole tienda kubuli aba sacha mbali gali ekene pi akubuka mambi tanya kwa swa kyombe tabuga tikenda gukora uchakali umana nyumba no mukungu agutinda cha nyumba mukwanire ngoma taitata tikamangana ugende kyombe Chito na musaje ole isiko tubati gakora mututu iyo tubati bigoti tiyo tubwaterane ase kyombe iki kyombe kibwate bitoke embiro musaje uyu muri muko taka munja kenda senchale kyombe hayu musaje yendo so ikyombe abangina nabo iko ole tekinda abantu bali nyumba na liura umusaje umungaini kona gando yabona sana wanje buli liga yonsi nama yase umurubu byombe na sindikisa lakini nenkwe boli olenga ekyombe kyona giya chagete lindo na kegenda teiga abayiga na arode bara abantu abanene abake na nebigoli byonsi agirinde kyombe nkerese inogawo so abantu babere mu cyake kyombe nagekora boma bakokorera na barabuba asukire naye kubwato moyo nabo kuba join muranga ba join ko yari nti abantu babo ni nchu mwezi muranga go cyase bo sukango go cyababa agaiga tiango no yara to teiba abandu cyo ekekoli kyago nege kake nkikuruko koro ku Poli ni kerubo Poli na nkukuli kyombe kinara agaiga abantu babande bakaba mama baliga
Ngyo ligana. Ikiombe kiga. Kero giachagite na kimaite. Kero na kimanya gikangoki. Nkanyora youth sim toro ambassadors to na nsi nkaratiga njui. Igo gatana no musayi iko ba se kiombe kiga. Na ndikinde si baba mama na batata. I'm comfortable. Palipo na wazee apale peke neno. Umusaye agateba nje tiamba sekyo. Ngakibona yoko ba sekyo mbeki ganda tulikora nga nkinyo kolia saba ngira kango chise nyinga karoge mbali nkoleken. Ya. Eka ubakwane na bangina wanyigiri amangi unandiga nasukira twe ya moibere. Eka rona arenge konyentara so ikiombe. Ena njite okora mangana yechigasi yejinde. Kisa imbwate biashara byane ngokora ali town. Bono na gwikira buti mbeti umuntu kurati ndakubuli igikiombe na igihagera gwa igori biashara byawo ekiombe na gyara na igore biashara onchuko bate n'abantu abaya wachubuli lipolini nigara sekiombe nande ochakire biashara byaye gwita sekiombe kigagia boma ine ayo musaule galinka lero nkiyogokora gusi otumugeteka busa ikirenga kyubuguma bwawo nkyomusaye ekiombe ne kiyengenje ayonsi talinje boma ekiombe nkeli kiyengenje so ekiombe musaye na ibwe genderelia sekiombe murobyo sindikisa bono tiyango bowling nganiti andage tiyango boliga yali ko balero tulia sekiombe nkwali ko bagayiga aba saimbali sko gali ebigoli ebike abande babeirake bali abake ebigoli ebike bakole ngaina abande bakubwete abande baranse yago bakwandere ngo nakero ibaka kwanza agaiga simwanze tori geiga nseito ambo muri nabariga ni geiga ko bateye abana ba minto babo muri geiga kenye ngima so ebyombe ne byamana nande kyombe geko geroske esengenzo tatabo ikaranste ko tori gokora kende gyons to konyora besa osukere no ane karo wo dress or smart nabo abante bakora byeto ganyo becha wara chinza chons wachibulile magara una maya enade konyarwa nyakyumbu muro chikamwata bangambya mono murabulio kurugunga senegisa jebyombe aiga turase bunge umachoga chache karatunya kosomania naye ne kinga umwanchumo tegera lino muligereri nga gwesona niri asebyombe bigokonye obebuya abangina mbaliga igana rumunno ndega iga inchungoga na ndokora nga bwango iga obotere nkubwa chakire korolekana segete nga kyokoro kubaba ngengoro kurairi biyage rairi mbiyole mbiyane umetekana muntu atini kino manigi yakorolekana ngo chenjiale ora to mubere muno ora tata biyage gerate nenkire bono moro jena ma yata manganayo lakini bono mutene nkubwa emboro mumoro jini ngaboni embiye mono omanyire bono igwa bono linde baba aye umuntu mutene nku ngakiyo ko basaba taka agayigana barabuno chaibu abeire ngakiyo ko abana babane bagacha baganda inga baba ekaombe ngara iga so anaye tona gosirana no enda kangina iga ngona gosukani tole igoko nyoro liga ntuka kwabika gase kwa sabangina bakobesa bandosi igole arubise takabesa ngara akanusi karo mongino liga lima okoro gochikwa kunaga kwanya rundusi borobo keso inekyo mbirigera bo mente kane otabire ngankaroro bono tianda kubuli lero muchukuru gaguchaka guso mwana gagucha nyumba ekironkira hawi karazi ekironkira bango lero mwana uri nandoseli hakai kuitira sekiombe aya nyumba gali akege kombi kiyankira uyo kunyeja ngero asingincho yake umba ekiombe mongina tiya konya gusaba lero sabe mambio ndo sabe asingincho ngatuma nyitinki obworo bagate mworo taegwa abangina bakole kibazo nyebyo ebyombe bona igwa mukushya gatabanga kiabande songora igot ikiago kunyu kale mungiraneli kiabande kunyu kiabande sangara igot kiago kunyu kiabande sangara igot kiago kunyu bona igwa monchumuligereli eke gusiega nekia igwa ekeraye otabuati oganeti onyakuramba ali kiabande lyoka lakini kiago kwabisa soka musange nabande na kiekora abayiga batabire ngaki tigabatie ko bankunyu barambure ebigoti byabo gucia se binde basange osanga nokobe kandi tinyoro munyakero bwe kombega iga andake atotebinga ine inkibono e vision andake kurubono iga amagani yekiombe kenara liaya inkibaraga ni andake chinga kiabusyo nabira nyakana no lega gumuraibwe bwense no lega ali asomuraibwe bunge muraibwe bwe ward muntunde bwensi obwatubuya no moyo bugwanja ko basira na kubakonya ine mugani kwaliga ni obokonya kabisa wikatwari gani obokonya burabono tare 17 mutinyokana ntukabwato muchango ari machongo boko kora tent nebirogo ne BA system lero iga omuntu wendi kubakonya gali ngakira baikira se namba yesini 07 527 824 0707 527 824
mwachibulili kurunga sindikisa abanyakiombe sindikisa yebyombe imyagetembe neliroba mwagokire mwagokire Asante sana, asante. Biamono, omonchumuligelinga oyino mogoko bwebyombe. Tiankunyulige nteke monga ki intu katuyure moyo tema okoramaya tema kweligelia tema nyoli kirukulia to obu mutakage kora omugushya tenga obutakambo isia naye mbo kubuata sinjunga tuligwe karakali be karakali negaro abakurunga boma chache welfare na ubato ira mangana mayo monchumuligereri ayagochera imiyaga tembe television na gatembe fema gwika asinga kiendera kinunyorenga ki inchira tulego cha seino ine ekyombe kino ngekorokwa ntwani ukemanya ntogeta arere tokemanye getomugano unabayiga bagokire mwagokire oiga mwensi korango ira Asante sana mwanchumulego ikiraga unga kwa niaba ya bonso tobwaterana akurunga Lucas Mogaka omuishi mutambe maiga yechi kamera mwanchumulego mpaka enga kiende nabanya kyomba baiga baboma insi yaye Sami oyuko bara mwanchumulego oikasenga kiende chikoro kwa omwana bwelero ba Geoffrey Onsarigo yandra koba ime yagetembe television na CTV na baiga se radio nyasai abenai bye bye God bless you so much tuachire na boma bye bye.